Dyma sut mae ychwanegu enw lle Cymraeg newydd ar fap OpenStreetMap Cymraeg Mapio Cymru. Enw fi Dwyn, dwi'n un o dîm Mapio Cymru, ac yn ystod y munudau nesaf yma byddai'n ceisio dangos chi sut mae diweddaru ein map gyda rhai siamplau penodol. Felly, yn gyntaf oll, mynd draw i openstreetmap.org neu mae'n haws teipo osm.org fel welwch chi. Logio mewn yn gallu bod yn weddol hawdd trwy eich rhwydwaith chi o'ch dewis. Dyna nhw fyna, nifer o bobl gyda Google neu cyfeiriad Gmail os e. Dwi'n dwi credu bu i mi fynd yma a mynd trwy'r weblif, felly geisio ni hynny, a dyna ni. Felly dyna'r map rhyngwladol Saesneg. Chydig o Ffrangeg fyna, lot o Ffrangeg fyna. Mae'r iaith, fel chi'n gweld, yn newid. Felly yn ôl y wlad a'r, ar dymuniad yw felly i wneud yn siŵr bod darn yma, sef Cymru, gyda gymaint o Gymraeg a sy'n bosib, mwy o hynny eto. Dyna ni un o'r strydoedd brwd i ddefnyddio. Felly, yng Nghaerdydd, yn hen ardal y dociau sydd nawr yn Bae Caerdydd, mae yna nifer o enwau dwyieithog. Grêt, Cilgant Butte. Um, Butte Crescent. Reit, beth am ni weld os mae Butte Crescent ar y map te? Hwn yw'r map rhyngwladol wrth gwrs. Dyma ni. Cofio fyna, ynddo? Felly, mae eisiau mynd mewn wedi i olygu. Fi'n hapus i wneud y fersiwn yna, fi'n credu. Yw George Street. Felly mae'r wybodaeth yma gan fwyaf yn dod o wirfoddolwyr. Ac o'n i'n gallu adio hynna. Dyma'r enw, ynddo fe? Ni'n gallu rhoi wybodaeth ar y map. Ydy'r Gymraeg na? Dwi'n cymryd na, achos bydden ni wedi gweld, ond jyst rhag ofan, nag i. Felly cofiwch, gyd dwi wedi gwneud yw logio mewn i'r peth yma a gwasgu edit yn dyfe, really. Safiwch.